Demat deoc'h ha degemer mat 'ba Diskouez din, an abadenn e-lec'h m'emaoc'h c'hwi o kas ac'hanon d'ober traoù nevez. Hiziv emaomp 'ba Lannion hag emaon o tegemer Elouan. Salut! Salut deoc'h! Mont a ra mat? Ya, ganeoc'h. Mat-tre. Degemer mat 'barzh an taxi. Trugarez. Plarizion hiziv? D'am lokal sonerezh evit pleustriñ gant ma strollad. Ouah, sell 'ta! Taxi d'ar studio sonerezh! Ha neuze, lise Maout-Zeni. Ya, e Félix Leantec, Bourlannion. Ah, petra 'pefe d'ober war-lerc'h? Meur a raktres 'meus. Unan eo da vezañ forgeron. Ah. Hag un all penn-da-benn, disheñvel penn-da-benn eo bezañ développeur. Ha neuze emañ o pleustriñ 'barzh ur studio, ur seurt lokal sonerezh. Ya, dindan ur stal eo bet prenet gant ma zad. Dindan ar stal n'eus ur seurt studio, ur seurt lec'h evit lak aborder la stal quoi. Neuze roet neus dimp evit ober sonerezh. Ah bah chañs 'peus. A-viskoazh 'meus bet c'hoant ur strollad sonerezh din-me. Marteze e vin degemeret 'barzh e strollad. Chañs. Bah, setu ar studio neuze. Ah, bon medon, al lec'h zo dreist. Ok, bah setu Eden ar kaner, an hini a skriv ar ganaouennoù hag ar gitarist ivez. Gourc'hemennoù. Ober a ra gitar. Hag amañ Amishai a ra bateri, gitar ha piano. Un tamm tri. Un tri. Hag me d'ar bass. Ah, war son. Gant a rez displegañ petra eo an diforc'h etre ur gitar hag ur bass. Gall a rez ober ur mi mar plij? Just ar mi. An octave dindan eo. Ya, setu. C'hoant 'peus klask? Eh ben, perak pas? En em santout a ran evel ur rockstar. Ur son glopal. Peseurt biz pelec'h? Ok, bon, ni vont d'ober penn-kentañ Come Get Your Love eus Red Band. Oh ya, sodom gant ar ganaouenn-se. Amañ? Là, allez, Peseurt hini? Aze, honnezh. Ok, ober a rez honnezh dija, ar ganaouenn-mañ. Penaos? Lak a rez ta biz, ta... Amañ, evel-se. Ok. Lycée? Ya. Vile? Perak? Evel-se. Ne. Ret eo pouezañ evel-se un tamm muioc'h. Ouais. Ah, gwelloc'h. Ok, setu. Goude diskenn a rez aze. Amañ? Ya. Neuze pignat a ran. Ya, enfin. Mais diskennet vez barzh an notennoù un octave. Ah, er sonerezh vez diskennet. Ya. Ah ya, kalz boutoc'h. Ya. Ya. Hag erfin aze. Ha graet eo ober se buan. Ok, klask a ran. Ah non, attends. E sorvo gant ur gitar marteze. Ya, n'eo ket re. Un tamm kozh eo. Neuze, pa vez krouet gant ar strollad, penaos kerzh an traoù? Penaos e reoc'h evit krouiñ asambles? Ba, Eden a skriv ur ganaouenn. Klask a ra un tamm penaos ober gant ar gitar, ok, ober a ra ar gitar. Ok. Se, goude Amishai a kav ur bartiri da lak warnañ e-unan, hag da'm kostez klask a ran ul linenn bas. Ha gant se graet vez ur son. Neuze, Eden, a rez kregiñ gant ar gitar da welet? Bravo! Oh, c'est pas grave. Barrek oc'h? Ganeoc'h 'vez graet peseurt sonerezh? Stil kanaouennoù gallek. Meskaj zo a-wechoù eus traoù un tamm disheñvel, met kanaouennoù tekst ivez a-wechoù, ya. Pa vez krouet asambles, a-wechoù n'emaoc'h ket a-du, non? Ya, met mont a ra. Enfin, n'eus ket bet trubuilhoù re grevus etrezomp. Mestr ar strollad eo Eden, peogwir eñ zo skrivañ ha tout, neuze c'hoant hon eus e vije e-sell war ar sonerezh e vo kaset barzh ar sonerezh erfin. Ha lâret 'peus din d'an deiz all 'poa krouet un dra bennak a-ratozh-kaer evit an abadenn? Krouet, kemeret hon eus ur ganaouenn a oa dija bet skrivet gant Eden ha troet hon eus anezhi e brezhoneg. Ha troet brav. Troet brav gant ma vamm a zo kelenner brezhoneg. Eh ben, c'hoant 'm eus da glevout. Ok, bah, Amichai. Dindan va brec'hioù tort kant vloaz, niverus ar re 'meus gwelet o vleuniañ. War hir amzer ma eta drezon, gwagennoù gej ma boud dizehan. Heuliañ hentoù a-unaniezh, eeun ha seder gant ken degouezh. Aodoù kleuzet, gantañ gwrizioù lost pergwenn dijon gavotoù. Heuliañ hentoù a-unaniezh, eeun ha seder gant ken degouezh. Aodoù kleuzet, gantañ gwrizioù lost pergwenn dijon gavotoù. Eh ben, deuet eo brav ganiñ ar gourhemennoù. Ya. Ha penaos? Sonadegoù a zo? Deiziadoù ho peus dija? Unan vo marteze a-benn nebeut er Flambard, Bro-Lannion. Mais setu tout. N'eus ket c'hoazh, ya, setu tout evit poent, n'hon eus ket ur deiziad resis c'hoazh. Klevet ho peus? Emaint o klask deiziadoù. Kasit kemennadennoù dezho. Gall a ran? Non, mais o soñjal eo on. Bremañ az peus desket din traoù. Sell, gall a rafen kemer perzh ur strollad marteze? Ouais. N'eo ket possible. Sell, sell. N'eo ket possible, digarez, digarez. Ya, Kenavo. On va kenavo, ya. Trugarez memestra. Digarez deoc'h. Kenavo. Keno. Mat tudoù, echu an abadenn evit hirio, n'on ket bet dalc'het er strollad. Met dieub on evit ober traoù nevez. Neuze, ma'z emaoc'h gant un dudi ispisial, kasit ar gemennadenn din ha dont a rin da gerc'hat ac'hanoc'h gant an taksi. Allez, ken ar wech all, pogotrous!